Jesus, aman nakabalik, denggem tuy araramin, tausikan laeng ti kamangmi, intun tungpal tuy biagmi, dinakang liplipatan, intun panong pala, jay lugar abang-abangan, O Jesus, di nakadlabsan. O Jesus, napagkamangan, dagiti maisalakan, agparin tumengakto, ijay sango ti trono, mangipunat basbasol ko, nga awan ti makaampo, oray siya sindo at tao, ngem sika apot makaammo. O Jesus, anang tetibiyag ko, sika ti makaammo. No sadin no turong ti anges ko, sika ti mangisurong, pangipanan ijay paraiso, maayan ti sasantos mo, nga magitungpal ti bilin mo, kasta apo dawate. Adda umay nga aldaw, anakas kasdaaw, jay malas yung kitaaw, ul-ulep kintong nagpukaw, awan doon dagiti lulwa, huwag nanayon tong natalma, o narag sa daw dayta. Huwan yan na ng
sadyay na ilangitan na balay tinay sagana kadatay ag matalek tay nga ditam awaten tay tutgungunan o naragsak na aldaw dayta kapunda awaten dita ni Jesus nagsagaba when natay kapukin ka tapnon maisalakan ka ag panunod kaya ditan sagbaya maladaw ka silulukat tirwangan sumrekta uwan yan na nagkagsaktay intong duting tay sadyay na ilangit ang nabalay tinasagan na kadatay ag matalik tay nga ditan awaten tay tutgungguna o narag sa kaaldaw dayta o narag sa kaaldaw dayta. May sa amula atar paripatwen pagdibusan ti isip nopan panunuten yagir pisiba nga umay sibaan naranggas tagos lang nga umay nuti mulaket ditay maaywanan kasta ti pamati Jesus ti kama ta isu ti manubo apaka isalakanan amin nga arami dintay itaklin ta isu matalik pinang nakabalik sud na ibaon adalan ti kapyan na mangidala
na imukyatan na Tananang punta ng marikligada Nan muladas Nagtungya bagay Tinataguan ni dadiut ang gay Yamin kami ay anak da Man ko'y kuyog ay amay agnuan Naragsak kami dan magay problema Ulay magari at ako'y sanikwa Lumangan kami, manukog kami Sabay at tugi siya san baon ni Unog diliyan sa pagsipsiduman Naragsak ay biyag didi Anang tatang nan anusda Gagagot na uray sino'y rigat na Magay adal da ay nan pangulya Ngum dinlayada at magay asping na Lumangan kami, manukog kami Sabay at tugi siya san baon ni Unog diliyan sa pansipsiduman Naragsak ay biyag idi O Diyos at daya Masag ang kanda kami pamilya Sumisik ay manari Lumangan kami, manukog kami Sabay at tugi siya san baon ni Unog dilayang sa pansipsiduman Naragsak ay biyag didi Sapulek na imbag na Diyosan Maayan tiragsak apag naan No inak tumasarakan Maliw-liwat ikararwan Maite tumet amin Agun daway kanya Ni
Jesus isut apu ket ipakaamunan tu nu anya ti tungpalku wenno pagbanagak tu asipay ti inak tu masakbayan nu aramin dito'y lubong mangyaw-awan iturong nakagkuma tinalinteg adalan ko tapnon jak ton may kulbo iti sulisog nga adu umalagi ko dagiti naglabas iso dati mangsair dito'y rikna amangan no kunaklaeng no isudat mangdadael ayat ni Hesu Kristo nga inururay ko nuga puto'y kinano mo punasan na di tapuso tapno may met kanyak di agnanayon aragsa ni Jesus isut apo ket ipakaamunan tu nu anya ti tungpalku wenno pagbanagak tu May sungatan
ni Jesus isut adda ditoy puso. Ti Diyos pudno-pudnonan, ti Diyos pudno marikrik na ditoy puso. Ti ayat na nagkelunay, ti Diyos pudno marikrik na ditoy puso. Ti Diyos pudno-pudnonan, ti Diyos pudno marikrik na ditoy puso. Ti ayat na nagkelunay, ti Diyos pudno marikrik na ditoy puso. Ti Diyos pudno marikrik na ditoy puso. Iti pamati ti sungay wargawagyo. Iti daytoy alubong anak katakeranyo. Kada kayo ti pudno nga anak ko. Daday ti isu nga pudno nga kaililiw ko. Dagiti anak anatulnog, o anak ti pamati yung nga isu ti iwarnakyo. Kaisuday tati kasapulan kadagiti sumarunong. Ti pamati isu ti pagtatakderan, ti tunggal maysa. Limitada kayo nga tao may sa pagulidanan. Ti pamati humati isu nga igunang-guna, tapno dagiti tattao masurutan da. Dagiti anak anatulnog, o anak ti pamati yung nga isu ti iwarnakyo. Kaisuday tati kasapulan kadagiti sumarunong. Ti pamati isu ti pagtatakderan, ti tunggal maysa. Limitada kayo nga tao may sa pagulidanan. Ti pamati humati isu nga igunang-guna, tapno dagiti tattao masurutan da. Tiempo masidegen nga ni Jesus keto may malen, ta isu ti inkarina ti umay nga awan dwa-dwa. Ammo kadandanin Jesus umay malen,
mabalin rabi bigat daw en lumalen matmatanyot nga to umayen ti Apo amo kadandanin umayen umay mang tedrag saktal na awan tumati ut ken patay umay tapno in may agturay ken lulwa punasen nan tupay amo kadandanin Jesus umay manen mabalin rabi bigatal daw en lumalen matmatanyot nga to umayen ti Apo amo kadandanin umayen dagiti natay ken Kristo agungardat sabten ti Apo ket datay met si bibiyag maitayag to tapagdarikmat amo kadandanin Jesus umay manen mabalin rabi bigat daw en lumalen matmatanyot nga to umayen ti Apo amo kadandanin umayen amo kadandanin Jesus umay manen amo kadandanin umayen